Cov lus no yog lus txhawb siab qhia txog kom koj hloov tau koj lub neej mus rau yav tom ntej na yom. Nqe thib ib, koj yuav tsum los tsim koj tus kheej na yom. Koj yug los hauv lub ntiaj teb no tsis yog koj yug los nrhiav koj tus kheej na, koj yuav tsum yug los tsim koj tus kheej. Koj xav ua tus neeg muaj nyiaj li cas yom, nplua nuj li cas los yog ua neeg txom nyem li cas, koj nyob lub neej rau lub nrab los yog nyob rau lub neej muaj nyiaj nplua nuj los nyob rau lub neej txom nyem, koj los tsim koj tus kheej na yom. Txhua leej txhua tus pheej hais tias yog peb los nrhiav peb tus kheej no na yom, ces tsis pom qab hais tias yuav ua dab tsi, kuv yuav ua tus neeg muaj nyiaj li cas los yog kuv yuav nyob lub neej li cas yom. Nws pheej muaj lo lus no coj los noog ces ua rau koj mus tsis laib rau yav tom ntej thiab mus tsis laib rau qhov uas koj xav mus rau yav tom ntej na yom. Yog li ntawd yuav tsum yog los tsim tus kheej na, tsim tus kheej. Koj xav tau li cas koj tsim mus na yom, koj xav tau li cas koj ua koj tus kheej kom mus tau li ntawd na yom.